നമസ്കാരം. ബാപ്പുത്തി തങ്ങൾ ട്രസ്റ്റിലേക്ക് സ്വാഗതം. വിദ്യാഭ്യാസപരമായും ആരോഗ്യപരമായും അതായത് ഹെൽത്ത് ആൻഡ് എഡ്യൂക്കേഷന് പറ്റിയുള്ള മെസ്സേജസ് ഇത്രയും കൂടുതൽ കൊടുക്കുന്നൊരു സൈറ്റാണ് ബാപ്പുത്തി തങ്ങൾ ട്രസ്റ്റിൻ്റെത്. അപ്പം ഇതിലേക്ക് ഇത്രയും സ്പെഷ്യലായ ഒരു ഗസ്റ്റിനെ ഞങ്ങൾക്ക് ഇന്ന് ഇൻവൈറ്റ് ചെയ്യാൻ പറ്റിയതിൽ വളരെയധികം സന്തോഷമുണ്ട്. വിനീത ഹരിഹരൻ, വെൽക്കം ടു ദ ഷോ മാം. So happy to be a part of this interview, to meet you as well. Can you tell me, you're a leading public policy expert in this country today. Can you tell us something about your journey so far and the reason for this choice of career? And what is the role of public policy in India today? Right. Yeah, okay. I just first would like to thank Tangal for inviting me in a trust in propagate. I'm really impressed that there is a trust like this for this, betterment of society, especially focusing on health and education, and also understanding that this is a big issue today, drugs amongst the youth in Kerala. That is extremely, disappointing to see that my state is going into such a situation. It's just like Punjab. Like Punjab is also so rich in agriculture, and it's so prosperous, and now we see Kerala also getting into this state. So that is a big cause of worry, and I think this kind of trust ingante karyangalokku cheyumbo we should really promote this kind of trust. So congratulations to them, and thank you for inviting me here to speak. So about public policy, the reason why I chose this career means I started off as I studied engineering in Kerala only. Yeah, I did my civil engineering from Thrissur Engineering College. I mean, I studied outside. My father was with Indian Oil, and so we were traveling across the country. But when I got admission to Kerala, initially I was hesitant to come back. I said, no, I don't want to go back to Kerala and study. So at that time, we had this, notion that, no, Kerala is a little backward, and, coming from Delhi, Calcutta, then how do we go and adjust there? But then I went. My grandparents were nearby, so we stayed there. And so then it was absolutely wonderful experience. Like I really experienced a great sense of freedom, and there was so much of nativity here at that point of time. I mean, the colleges were still not so structured, and there was a lot of things to explore, a lot of creativity, and and most of the time I was into debates and dramas and these kind of things. Yeah, wow. So I was more into college magazine editing, and so shifted my focus away from the core engineering. Yeah, I was everywhere. So multi-talented kind of that I discovered only in the campus, that maybe I have talents in other areas. Not in Delhi, so. Yeah, not in the metropolitan cities. Wow. So that is something, like, because in metropolitan cities that there's a lot of competition, and everybody is competing to do better. എപ്പോഴും പഠിത്തവും അങ്ങനത്തെ കാര്യങ്ങളും നമുക്ക് 99% കിട്ടണം, അത് ചെയ്യണം. ഇവിടെ വരുമ്പോൾ കുറച്ചൊരു ഫ്രീഡം, കുറച്ച് റിലാക്സ് ചെയ്യുമ്പോൾ your talents come out in a better way. So then I realized after engineering that perhaps I don't want to do buildings all my life and just design buildings, and I won't be happy doing that. So then I thought I should do something to do with the community, and then I took up a master's in in urban planning from School of Planning and Architecture in New Delhi. Yeah, micro to macro. So at every time I wanted to go, slightly wider canvas. So then I did the urban planning course in School of Planning and Architecture. It's one of the best schools in Asia, actually. So from engineering in the campus, then I discovered the various talents that I had, and it was more about interacting with public and being with the community. So I realized that. So I said I don't want to be just doing buildings and bridges and designing all that. So then I thought I should do something more with a wider canvas. Appalana masters in School of Planning and Architecture the Kandunyan brochure. Then I thought this is interesting. I should do something on this, because it has something to do with architecture and civil engineering, but at the same time it is also about policy making, about how policies are drafted and how do you frame policies to impact the community at large, especially in the area of housing and urban planning. So extremely interesting course, and that is one of the best schools in Asia, actually, School of Planning and Architecture. Very, very rigorous schedule. From Thrissur Engineering College, where I was just having a lot of fun, and it was so open, carefree life at Thrissur Engineering College. But here vanittu back to Delhi, back to our rigor, and rigorous academic schedule, and ratri mudu irunnu padikya You were very intelligent, I can say that. No, yeah, but I was never, into that. I was not that first standard kind of girl, always studying and all.
but at the same time I wanted to also do well, so without really slogging for that so much. So but when I went to School of Planning, I was forced to work very hard, and those days we didn't have, the computers were still not in vogue so much. So appo nammade sheets okke nammal ezhudunna thanathan ezhudi draft idu kore 10 15 sheets anganeyanu jury okke appo architecture school aayakana appo kore orupaadu hard work edu annu, but that really gave me a strong foundation, made me very strong, and that hard work, that is one thing I realized. School of Planning la hard work, there is no other success. What is that message you want to give us or the generation about hard work? Absolutely. Like, sometimes when you're in college, of course, you should take it easy a bit. You should discover other aspects of yourself, but don't shy away from hard work. Like somebody told me, nobody is reported to be dead by working hard, so nobody is and nobody has fallen sick by working hard. But that is something like, you should never shy away from that, because the fruits of it, fruits of labor eppalum kittum. If not today, you will get it tomorrow for sure. That has been what I have experienced in my life. So samayedukkum, but maybe not tomorrow, but definitely you will get the fruits of hard work. So that, of course, I labored through the course and did well. And then after I came out of my School of Planning, then I worked with many public sector organizations like HUTCO, etc., where I was leading various public projects, monitoring. I worked for around 10-15 years. Then I realized, actually 10 years, 10 years. Work public projects അങ്ങനത്തെ ഒരു ഇതിലൊക്കെ. പക്ഷെ അപ്പോഴൊക്കെ I felt limited. കുറച്ച് കഴിഞ്ഞാൽ പിന്നെയും ആ ഒരു ഇച്ച് വന്നു, 10-year itch എന്ന് പറയും. പിന്നെ I felt limited again, that perhaps I'm not able to, our decision making is not with me. As an urban planner, I'm supporting some other bureaucrat or a decision maker or a politician to help them to bring out their vision into practicality. Then I felt limited. I said, I want to be the change I want to see. Pinneyana, I saw this Lee Kuan Yew school, and there were be the change you want to see. And Adan have the caption. This is a National University of Singapore, and there was school another. So then that's about leadership, and it's about again public administration and public policies. So then I got a scholarship, and then I went abroad to do this course. You mind telling the age, like what? No, I don't mind at all. How old were you then? I decided to do my second masters when I was 35, I think. Yeah. You have to, idonu orke parayano. 25 vayasile you took your next master. Yeah. Ellarum vicharikkunnu 25 vayasile kalyanam kalichu pinna you done. Right. So that is something, because second masters is not such a uncommon thing outside Kerala and in Delhi, and mid-career course actually it is. It's for the betterment of your career. So people keep doing Good that. thing you can't study after an age. Yeah. Ini padikkan ini pattilla padikkan. Sharia, a lot of my relatives also made fun of me, and the padikkan povana veendum nokku parnittu. So I didn't bother about all that. But that was a game changer, complete game changer. അവിടെ പോയിട്ട് ശരിക്കും ഒരു ഭയങ്കര ഒരു, actually I really wanted to know that beyond India what is happening, because നമ്മുടെ ഈ infrastructure issues ഒക്കെ കണ്ടിട്ട് I was very frustrated. At that point of time, I was actually helping the Corporation of Cochin to prepare a master plan for the city of Kochi. So that was a very different master plan process that we did, where we involved the mayor, and the Mr. Dinesh Mani was the mayor that time. So we interacted with him very closely, and we involved all the ward councillors. Very participative model, master planning and exercise. Very interesting exercise. But after a period of time, it all crumbled down, and then the government announced this JNNURM program. JNNURM master planning process was stopped, and it became all the city development plans, etc. So then I thought, I was frustrated. I said, whatever efforts you make very sincerely and diligently, it's not really bearing fruits, So so I thought I should go abroad and see how do other countries tackle infrastructure bottlenecks. Okay. അവിടെ പോയപ്പോൾ ഭയങ്കര നല്ല എക്സ്പോഷർ ആയിരുന്നു. 80 countries, decision makers, policy makers, leading bureaucrats from different countries came together in one classroom. We exchanged views, case studies, group discussions. Adondokke ഭയങ്കര ഒരു exposure ആയിരുന്നു. 1 year, lot of assignments also we had to do and present to the class and to international forums. And so
2 വർഷം ഉണ്ടായിരുന്നു. അപ്പോൾ അവിടെ ഇവിടുന്ന് പിന്നെ യൂറോപ്പിലും കുറെ അയച്ചു. അവർ ഇത് മറ്റേ ടഫ്സ് യൂണിവേഴ്സിറ്റിയുടെ something to do with energy policy and all. So it was extremely good exposure. So, but that school inde philosophy aayirunnu, we will not give placements. You have to go back to the country, take back this knowledge and contribute to your country. സ്വന്തം കൺട്രിയിലേക്ക് ഇന്ത്യയിലേക്ക് തിരിച്ചു വന്നിട്ട് അവിടെ spread whatever you learned. Then our philosophy. So be the change you want to see. So I was very, very inspired. Came back all charged up. I want to change the country. I came back with all that knowledge. Then fortunately I got opportunities immediately to work with Government of India directly in policy making, and so started off with the Ministry of Housing through the DFID, that is Department for International Funding of the British High Commission. അവരുടെ ഒരു MOU ഉണ്ടായിരുന്നു ഗവൺമെന്റ് ഓഫ് ഇന്ത്യ ആയിട്ട് ഹൗസിംഗ് ഡിപ്പാർട്ട്മെന്റിന് ഫോർ സപ്പോർട്ട് നാഷണൽ പോളിസീസ് ഫോർ urban poverty reduction. So through that we framed a policy for like the today's housing for all. അതിന്റെ ഒരു ജെനസിസ് ആയിരുന്നു അത് സ്ലം ഫ്രീ സിറ്റി പ്ലാനിംഗ് എന്ന് പറഞ്ഞിട്ട്. ബിക്കോസ് ഹൗ ടു ഗെറ്റ് our cities rid of slums, not rid, how to upgrade the condition of slums and make them at par with the rest of the society. So, I mean, rest of the, city. So that was a huge exercise, and policy making is extremely challenging. It's not easy. Whatever you see, all the big public programs today, it involves a lot of efforts and actually intellectualizing rigor and how can it be implemented. What the slums is it reducing? Yeah, the slum situation. So the whole thing is about upgradation. Nammal parnayathu slums ne ividunnu maatti vera sthalatthikku you can't. That is not successful. അത് പണ്ടും അവർ തമിഴ്നാടുലൊക്കെ ട്രൈ ചെയ്താണ് സൈറ്റ്സ് ആൻഡ് സർവീസസ് സ്കീം എന്ന് പറഞ്ഞിട്ട് പുറത്തൊക്കെ അയച്ചു അവരെ. പക്ഷെ അത് വാട്ട് ഹാപ്പൻ വാസ് അവർ തിരിച്ച് സിറ്റി കോറിലേക്ക് തന്നെ വന്ന് പിന്നെയും സ്ലംസ് ആയി. അപ്പോൾ ദാറ്റ്സ് നോട്ട് ദ സൊല്യൂഷൻ. ദ സൊല്യൂഷൻ ഇസ് അവിടെ തന്നെ ഇൻ സിറ്റു അപ്ഗ്രഡേഷൻ. So as far as slums are concerned, the best solution is to give them basic services, sanitation, water supply in situ. അവർ എവിടെയാണെന്ന് വെച്ചാൽ അവിടെ തന്നെ അവരുടെ സിറ്റുവേഷൻ ഒന്ന് ഇംപ്രൂവ് ചെയ്യുക. ബിക്കോസ് അവർ അവിടെ ഉണ്ടാവുന്നത് നമ്മുടെ ഒരു ആവശ്യം കൂടിയാണ്. ബിക്കോസ് നമ്മുടെ സെർവൻസ് ആയിരിക്കും, നമ്മുടെ ലേബറേഴ്സ് ആയിരിക്കും, അവർ ദൂരെ അയച്ചിട്ട് നമുക്കും ഒരു പ്രയോജനമില്ല. അപ്പോൾ യു ഷുഡ് ഗിവ് ദം ഗുഡ് ഹൗസിംഗ് ഫെസിലിറ്റീസ് ആൻഡ് ഗുഡ് ബേസിക് സർവീസസ്. ദാറ്റ്സ് ദ ഓൺലി വേ ദ സിറ്റുവേഷൻ വിൽ ഇംപ്രൂവ് അബൌട്ട് സ്ലംസ്. So ഇപ്പോൾ the government has taken it up seriously. Housing for all program ന്റെ ഉള്ളിൽ slum upgradation is a big important component of the policy. So then after that, after the housing ministry, then I got a chance with the rural development ministry. There again, that was really a game changer again in my career. ഭയങ്കര വലിയ ഓപ്പർച്യൂണിറ്റി ആയിരുന്നു അത്. ഒരു നാഷണൽ urban mission എന്ന് പറഞ്ഞു, ശ്യാമ പ്രസാദ് മുഖർജി urban mission. So that was about actually providing facilities in rural areas that are perceived to be urban. Like facilities like water supply, sanitation, solid waste management, etc., along with economic activities. അത് കൊടുക്കുക റൂറൽ ഏരിയാസിന്. അതിന് ഒരു ഗ്രാന്റ് കൊടുക്കണ്ടായിരുന്നു ഗവൺമെന്റ്. അറൌണ്ട് 5,000 crore ഒരു മിഷൻ ആയിരുന്നു അത്. So I was brought in as a team leader from World Bank to support the ministry to formulate a new policy for. It was earlier called PURA, Provision of Urban Amenities in Rural Areas, which was Abdul Kalam's vision. So അത് പക്ഷേ ഇംപ്ലിമെന്റേഷനിൽ അത് കുറേ ഫെയിലിയേഴ്സ് ഉണ്ടായിരുന്നു. ബിക്കോസ് അത് കുറേ പ്രൈവറ്റ് സെക്ടർ പാർട്ടിസിപ്പേഷൻ മോഡലിലായിരുന്നു. പിന്നെ പുതിയ ഗവൺമെന്റ് വന്നപ്പോൾ അവർ പറഞ്ഞു ഇറ്റ്സ് നോട്ട് വർക്കിംഗ്, അപ്പോൾ നമുക്കൊരു പുതിയ പ്രോഗ്രാം ഇവോൾവ് ചെയ്യണമെന്ന് പറഞ്ഞിട്ട് ദെൻ ഐ കെയിം ഇൻ ആൻഡ് ഹാഡ് എ ടീം ആൻഡ് വി ഫോർമുലേറ്റഡ് എ ന്യൂ പോളിസി ഫോർ ഡെവലപ്മെന്റ് ഓഫ് ക്ലസ്റ്റേഴ്സ് ആസ് പെർ ദ പ്രൈം മിനിസ്റ്റേഴ്സ് വിഷൻ. ആക്ച്വലി ഇറ്റ് വാസ് ഹിസ് വിഷൻ. ഹി ഹാഡ് ഗിവൻ us very basic simple points but extremely relevant. He said follow this for cluster selection. You follow demography, follow land values. From his own point of view, he gave us those broad parameters. Other which we had to make a scientific policy program, how to select clusters across the country, census, statistics, Google, other spatial analysis, how to select clusters. That was a big thing that we formulated. Then we had to roll it out. Then I had to disseminate it, go across the country, go to every state government, train the stakeholders how to do this policy and program, disseminate, capacity building. It was like I can't express it, I just went with the flow and got really immersed in. Yeah, absolutely. One day I was in Kashmir, one day I was in Kanyakumari, one day in Jharkhand, and so
Chhattisgarh, അങ്ങനെ എല്ലാ സ്റ്റേറ്റ് ഗവൺമെന്റ്സിൽ പോയിട്ട് ഡിസെമിനേഷൻ കപ്പാസിറ്റി ബിൽഡിംഗ് അങ്ങനെ പറഞ്ഞ് വി ഗോട്ട് ഓൾ സ്റ്റേറ്റ് ഗവൺമെന്റ്സ് ഓൺ ബോർഡ് 29 states, 6 union territories all on board with the program. Then it went on track and so the kind of since I set up the whole process and set it as institutionalized it, then we said it's time to move on. So now we are supporting actually the Ministry of we are supporting the Ministry of MSME. I did a small program for the Ministry of MSME. That was actually again to do something to do with Kerala as well, because namala the coir policy indakanayittairunnu namala kondannathu appo national coir policies. So that was a big thing actually. Keralathinte coir industry ne engane adinte oru export double cheyan petta, പിന്നെ കേരളത്തിന്റെ കോയർ പുറത്തേക്ക് എങ്ങനെയാണ് നമ്മൾ കൊണ്ടുപോകാം, മറ്റ് സ്റ്റേറ്റ്സിലോട്ട് എങ്ങനെയാണ് അതിന്റെ പ്രൊമോഷനും കാര്യങ്ങളൊക്കെ. പിന്നെ ട്രാവൽ അക്രോസ് ദ കൺട്രി അഗെയിൻ കർണാടക, തമിഴ്നാടുടെ കോയർ ഇൻഡസ്ട്രി ഒക്കെ പഠിച്ചു, ആന്ധ്രാപ്രദേശ്. അപ്പൊ അവിടെയൊക്കെ നോക്കുമ്പോൾ അവിടെ കുറേയും കൂടി നമ്മളെക്കാട്ടിലും അത് ഇറ്റ് ഹസ് ഡെവലപ്ഡ് the coir industry, people are taking it very seriously. So whereas of course Alappilum it is traditional stronghold aanu, പക്ഷേ മറ്റേ സ്റ്റേറ്റ്സിൽ they are catching up much more faster and they are doing it in a more diligent manner. അപ്പോൾ അതിൻ്റെയൊക്കെ പ്രൊമോഷനും അതിൻ്റെ കാര്യങ്ങളും എന്തൊക്കെയാണ് വേണ്ടത്, വാല്യൂ ചെയിൻ അക്രോസ് വാല്യൂ ചെയിൻ എന്തൊക്കെയാണ് വേണ്ടത് എന്നൊക്കെ ഡ്രാഫ്റ്റ് ചെയ്തിട്ട് വി സബ്മിറ്റഡ് ടു ദ ഗവൺമെന്റ്. How successful was public programs been in India? Can you name a few successful programs in India today which has also benefited Kerala? Right. Yeah, public programs have been largely successful in India, I would say, because especially in this new government, the whole implementation mechanisms are much stronger. For example, the DBT, direct benefit transfer mechanism, is directly it goes into the beneficiaries' bank accounts. പിന്നെ നമ്മുടെ ഒരു ഡ്രൈവ് ഉണ്ടായിരുന്നല്ലോ, പ്രധാനമന്ത്രി ജൻധൻ യോജന, എല്ലാവർക്കും ഒരു ബാങ്ക് അക്കൗണ്ട് ഉണ്ടാവണമെന്ന് പറഞ്ഞിട്ട്. അതുകൊണ്ട് the transparency is it's much higher now in public programs. So the transfer of money, the old philosophy of Rajiv Gandhi's that 70 paisa to 1 rupee is no longer valid so much, because it goes directly to the beneficiaries' accounts nowadays. All the public grants are being transferred in that manner, of course with a lot of monitoring from state governments and central governments. So the monitoring mechanisms have improved considerably in public programs, leading to the better success and outcomes. So some of the successful programs are like MG Narega is extremely well drafted policy. From the last 10 years it has been coming down, but this government has implemented it very strongly. So, and that has revolutionized the whole wage employment sector in India. So that is a big successful program. Then Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana, which was drafted during the Vajpayee era, is also extremely successful. The way it has been conceived, administrative structures are strong and robust. Then of course present government's programs are extremely revolutionizing simple philosophy of saturation. എല്ലാ വീടുകൾക്കും വെള്ളം വേണം, എല്ലാ വീടുകൾക്കും എല്ലാ ആൾക്കാർക്കും വീട് വേണം, അങ്ങനത്തെ ഒരു ഫിലോസഫിയാണ്. എല്ലാ വീട്ടിലും ഒരു ഗ്യാസ് കണക്ഷൻ വേണം. So a very simple philosophy, but why didn't we think of it earlier? So, and the implementation is extremely strong. Saturate. So Prime Minister's vision is saturate the block, saturate the Gram Panchayat. ഈ ഗ്രാം പഞ്ചായത്ത് എല്ലാ ആൾക്കാർക്കും ഒരു ഇത് വേണം, സ്കിൽ വേണം, ഗ്യാസ് കണക്ഷൻ വേണം, വെള്ളം വേണം, സോളിഡ് വേസ്റ്റ് മാനേജ്മെന്റ് ഫെസിലിറ്റീസ് വേണം ഒരു ഗ്രാം പഞ്ചായത്തിൽ. അങ്ങനെ ആലോചിച്ചാൽ തന്നെ the whole country will really improve, So the Ujjwala program, then all these programs are about universal coverage. So very simple philosophy, but very, very extremely fruitful and effective. Then electricity for all, housing for all. So he has covered housing, he has covered electricity, he has covered, now he is covering water, Jal Mission, extremely ambitious program, 1.5 lakh crore, 1,50,000 crore, more than that has been announced in the Independence Day, right? So that will again generate a lot of jobs in the country, and of course infrastructure situation will improve, water supply will improve. Water supply, the main problem is pipelines, very, very poor old pipelines laid down in most of the cities. So transmission losses are ഭയങ്കര കൂടുതലാണ്. അപ്പോൾ അതിനെ rectify ചെയ്യാനായിട്ട് you need lot of money and capital investment. So if that can be done, made a reality, that will be great. And of course the most touted is the Swachh Bharat mission. Extremely successful mission actually, even despite all criticisms. Even international agencies, they have rated this as a very successful program. And Himachal was the leading state, first to become ODF, open defecation free, and Kerala is the second state. So
as far as Kerala is concerned, it has always been leading. Whatever governmental differences, political differences are there, alignment differences, but the implementation of programs, Kerala leads. And they always have some innovative solutions, Kerala, in all programs. They bring in their own creativity because we Malayalis cannot just subscribe to some, top-down approach. Rural development department or urban, they all bring creativity, the way they implement, extremely innovative. For example, the Kudumbashree mission in Kerala is also extremely, it's a global best practice today. So, okay, talking about students and everything, നമ്മൾ 10th boards and SSLC, we study. ഞാനൊക്കെ പഠിക്കുമ്പോൾ all we had is full A+. right. എന്തിനാന്ന് പോലും അറിയില്ല, പക്ഷെ ഫുൾ A+ വേണം. പത്രത്തിലെ ഫോട്ടോ വരാൻ, അങ്ങനെ ബാക്കിയുള്ളവരോട് പറഞ്ഞെടുക്കാൻ, ഒരു ഫ്ലക്സിൽ ഫോട്ടോ വരാൻ, ആ ഒരു സംഭവം. ഈ ഇത്രയും സ്മാർട്ടായി ഫുൾ A+ 10th-നും 12th-നും മേടിക്കുന്ന കുട്ടികൾ ഒരു ഇന്റർവ്യൂവിന് പോകുമ്പോൾ അവർക്ക് എന്താ സംസാരിക്കേണ്ടതെന്ന് അറിയില്ല. ദേ ഫെയിൽ ടെറിബിളി, ലൈക്ക് മിസറബിൾ ആയിട്ട്. അവർക്ക് എന്താ അവിടെ സംസാരിക്കേണ്ടത് അറിയാതെ അവര് സർട്ടിഫിക്കറ്റ് കാണിക്കും, ഓക്കെ ഗുഡ് ഫുൾ A+, പെർഫെക്റ്റ്. പക്ഷെ അത് കഴിഞ്ഞ് 2 ക്വസ്റ്റ്യൻ ചോദിക്കുമ്പോഴേക്കും ദേ സ്റ്റക്ക്. So there is something wrong in the method we are, method of teaching. നമ്മൾ പഠിപ്പിക്കുന്നത് നിങ്ങൾ തോൽക്കും ഇത് പഠിച്ചില്ലെങ്കിൽ, നിങ്ങൾക്ക് F ഗ്രേഡ് കിട്ടും ഇത് പഠിച്ചിട്ടില്ലെങ്കിൽ എന്ന് പറഞ്ഞാണ് ഞങ്ങൾ പഠിപ്പിക്കുന്നത്. അത് നമ്മളെ പഠിപ്പിച്ചിരിക്കുന്നത് ഇത്രയും കാലം. അതിന് പകരം ഇപ്പൊ ഫിസിക്സ് ആണെങ്കിൽ ഫിസിക്സിൽ ഇങ്ങനെ ഒരു രസമുണ്ട്, ഇറ്റ്സ് ഇൻട്രസ്റ്റിംഗ് എന്ന് പറഞ്ഞിട്ടല്ല, നമ്മളെ പേടിപ്പിക്കുകയാണ് ചെയ്തത്. അതുകൊണ്ടാണോ? What do you think about this? Right. No, absolutely right. Actually, ഞാനും കൂടി കുറേയൊക്കെ നമ്മളും അങ്ങനത്തെ ഒരു സിസ്റ്റമിലാണ് പഠിച്ചതൊക്കെ. പക്ഷെ നമ്മൾ ഈ സിംഗപ്പൂരിൽ പോയപ്പോഴാണ് എനിക്ക് ആ ഒരു ഡിഫറെന്റ് മെത്തേഡ് ഓഫ് ടീച്ചിങ്ങിന് എക്സ്പോഷർ കിട്ടിയത്. അവിടുത്തെ ഒരു കേസ് സ്റ്റഡി മോഡൽ, ഗ്രൂപ്പ് ഡിസ്കഷൻ മോഡൽ, ഇന്ററാക്റ്റീവ് സെഷൻസ്, those are very, very essential. That I don't think it should be at such a late stage in masters. നമ്മൾ കുട്ടി കാലത്ത് തൊട്ട് തന്നെ KG, LKG, ഫസ്റ്റ് സ്റ്റാൻഡേർഡ്, സെക്കൻഡ് സ്റ്റാൻഡേർഡിൽ തന്നെ ഈ ഗ്രൂപ്പ് വർക്ക്സ്, interactive sessions and going out of the state, adu bhayangara important aanu. Interstate exchange programs extremely important. I think that should become a part of the curriculum in all the schools. Perhaps there should be some exchange. Maybe a student from Kerala can go and study for a year in Bombay, or why not, appo appalana oru exposure kittallu oru this. It's of course it's there only in university level and all. But even in schools, why not? Like, because Kerala oru problem nammade thanne oru limited frameworks we get very happy and we are very comfortable, so we get very secure, we don't want to move out. And I think Malayali parents also bhayangara protective are overprotective about their children. Appo adu njan kandittund koreyokke. Appo oru stage where they protect them a lot, and then after that they expect them to be independent. That's not possible, So from the childhood they should learn to make the children independent and let them do things on their own, rather than spoon feed them and help them with all. Maybe because they are always ingane spoon feed ചെയ്ത് കുട്ടികളെ വളർത്തിയോണ്ടായിരിക്കും പെട്ടെന്ന് അവരോട് പോകുമ്പോ അവർക്ക് ചെയ്യാൻ പറ്റാത്ത. അതെ, അബ്സല്യൂട്ട്ലി റൈറ്റ്. ആക്ച്വലി എനിക്കും കൂടിയും തൃശ്ശൂരിന്ന് പോയപ്പോ പെട്ടെന്ന് ഡൽഹിയിൽ പോകുമ്പോ ഒരു ഭയങ്കര കൾച്ചർ ഷോക്ക് ആയിരുന്നു. അപ്പൊ ഓൾമോസ്റ്റ് 6 months ആണ് ഭയങ്കര പ്രയാസമാണ്. അവിടുത്തെ കുട്ടികളൊക്കെ ഭയങ്കര സ്മാർട്ടും എക്സ്ട്രാ സ്മാർട്ടും ഒക്കെയാണ്. അപ്പൊ നമുക്ക് ആകെ ഒരു 6 മാസം പിടിച്ചു എനിക്ക് ഒരു ഇത് കിട്ടാനായിട്ട്. Then I had a lot of determination. No, I'll not let this happen. Then I somehow came out of it. So what is the ultimate destination for you as a public expert? Your ultimate destination? Right. Yeah, like I said, I've always wanted to go wider at every stage, from engineering to planning to policy. So, right, yeah, I think maybe, the next destination is to be in public life. So, if given a good role, I would definitely like to be, as a elected representative, perhaps with a good role, with a good mandate, because when I travel through my city, I think I wish I had this power to just change everything, I would have made the city so beautiful. So, I'm still in the quest for being the change I want to see. So, hopefully, if I get a good role in public life, then I would that will be my ultimate destination. That's right. നമ്മുടെ ഇപ്പോഴത്തെ ജനറേഷൻ അല്ല, ഇത്രയും കാലമായിട്ട് കുട്ടികൾ സ്കൂളിൽ അവരെ പേടിപ്പിച്ചാണ് പഠിപ്പിച്ചത്. അതായത് പഠിപ്പിക്കും, പക്ഷെ പറയും ഇത് ഫെയിലായാൽ, ഫിസിക്സിൽ ഫെയിലായാൽ നിനക്ക് F ഗ്രേഡ് കിട്ടും, അല്ലെങ്കിൽ നീ തോൽക്കും, അതുകൊണ്ട് പഠിക്കും.
ഇങ്ങനെ ഈ സബ്ജക്റ്റിൽ ഫെയിൽ ആവുന്നത് കൊണ്ട് മാത്രം നീ പഠിക്കും, അല്ലാതെ നമ്മൾ ആ സബ്ജക്റ്റിനോടുള്ള ഇൻട്രസ്റ്റ് കൂട്ടുകയല്ല ചെയ്തത്, നമ്മൾക്ക് പേടി തന്നിട്ട് നമ്മൾ പഠിപ്പിക്കുക ചെയ്തത്. സോ ദർ ഇസ് സംതിങ് റോങ് ഇൻ ദ മെത്തേഡ് ഓഫ് ടീച്ചിങ് in our world, in this, especially Kerala or India. What do you think about this? What should be changed? What is that message you're going to give us, the next generation? Right. Yeah, I think the new generation is much more like the Darwin's theory. Every generation is more evolved than the earlier generation. So they are much more focused, is what I feel. All of you all are much more focused. You know what you want. I think because you had good exposure also while growing up, while we did not have exposure so much to information, and availability of information was not so widespread. Yeah. So there's a lot of options today for the new generation. So I think the message is that not to get distracted with too many options, be focused, and also don't shy away from hard work. Because although it's much easier today to be successful because of the support of technologies and all that, at the same time there is no other medicine than hard work. You know, there is no other method to win than hard work, but not just working without having a focus and a vision. So work with an aim, but do not shy away from working hard. Thank you. Right. ലോകത്തിലിപ്പം സാമ്പത്തിക നയം വളരെ ഡൗൺ ആയിക്കൊണ്ടിരിക്കുകയാണ്. All over the world. Right. What do you think? So why? Yeah, it is not yet declare ചെയ്യാൻ പറ്റില്ല ഗ്ലോബൽ റിസഷൻ ആണെന്ന്. അന്നത്തെ പോലെ റിസഷൻ അല്ല ഇത്. അന്നത്തെ ലെഹ്മാൻ ബ്രദേഴ്സ് ക്രൈസിസ് ഒക്കെ വന്നതിൻ്റെ ഒരു ഭയങ്കര റിസഷൻ ഉണ്ടായിരുന്നു. അങ്ങനത്തെ ഒരു ക്രൈസിസ് അല്ല. പക്ഷെ എന്നാലും കൂടിയും ഒരു റിസഷൻ പോലെയാണ് ഇപ്പോൾ ഒരു എൻവയൺമെന്റ്. But last time we survived it. We strong, RBI regulations are very strong, and we could survive that financial crisis. I think India was one of the few countries that survived that financial crisis. So even in India today, I think we have that robust frameworks in the survive into a crisis. I think it's only a temporary lull. Automobile sector they are facing the brunt of this because of, they say, demonetization and GST and all, but that can't really be a reason, so demonetization was disruptive. Even GST, they came in, but unless you introduce system suddenly in a country like India, it can never happen. If you take its own time, it will never happen. This is a good way of bringing in things, but at the same time there should be a way of people should get acclimatized to such practices also. I think slowly and steadily it will come in place. Even demonetization's good impacts have already been felt now. A lot of the digital transactions, etc., have improved considerably since demonetization. Even now, my maid has a bank account, and we transfer money through Paytm, so which is very transparent nowadays. So I think that is hitting. ഇപ്പോൾ കുറേയൊക്കെ ബ്ലാക്ക് മണി ട്രാൻസാക്ഷൻസ് ആയിരുന്നു റിയൽ എസ്റ്റേറ്റിലും, അതൊക്കെയാണ് ഇപ്പോൾ ഇമ്പാക്ട് ചെയ്യുന്നത്. അപ്പോൾ അതിൻ്റെ ഇമ്പാക്ട് എന്തായാലും വരും. ബിക്കോസ് ഇപ്പോൾ I just moderated a session. I was chairing a session in real estate sector. But real estate industry leaders are saying that it's a welcome decision, and we need to cope up. Nammade processes should become more streamlined. It is our fault na avaru thanne paraya. Avaru paraya government has done a good step. But നമ്മുടെ drawback ആണ് that we are not able to cope up with the kind of transparency that the government is expecting. So they have to put their house in order, because many of these companies were all proprietorship firms. So now, because of such measures from the government, they will automatically get institutionalized now. So this is like a correction in the system that is happening. So atrelu. And also a lot of measures have been introduced by the government now, so I think it will improve. All these announcements of 1,50,000 crore for infrastructure development and for Jal Mission, etc., going to bring in a lot of jobs and all that. Yeah. Our Prime Minister's vision is also very revolutionary and extremely out of the box when he says that namukku ee 9 to 5 job mentality we have to come out. This is a very typical Indian middle class a stable job for 30 years, for 40-50 years you work in the same company, then you retire, you get pension. Our age is gone, across the world, globally that is gone. That concept is dying now. Everything is a contract, 2 years, 1 year.
even big multilateral organizations, a contractual form of employment. This kind of long-term stable employments is no longer a concept. So it's because of this online technologies and all that have come in, online jobs and enterprises like the Alibaba enterprise, etc. These are all people have become millionaires through such ventures, right? Yeah, online entrepreneurship. Yes, that's one thing. And also our Prime Minister would like to encourage enterprises, and make our youth entrepreneurs. So isn't that a very good thing? Instead of being subordinated to a boss all your life and work in an office forever, make our youth more enterprising. Especially in നമ്മുടെ നാട്ടിലൊക്കെ ഇത് ഭയങ്കരമായിട്ട് you can implement it because we are very enterprising. Malayalis are very every student going and studying engineering. Absolutely, engineering and work. Yeah, absolutely. So why don't we have the skill development programs of the government are extremely good, where they're trying to instill some life skills and some vocational skills at a very young age, so that when they go up, they can start something on their own. Then the Startup India program of the government encourages a lot of startup culture. And I think in a big country, a vast country, India, നമുക്ക് എല്ലാവർക്കും jobs കൊടുക്കാൻ സാധിക്കില്ല. അപ്പോൾ ഇതാണ് ഒരു solution. I think it's a very good long-term solution. So that's all the questions, and I'm so happy you came down for the interview. Thank you so much. As a public policy expert, you shared so much information. I myself, ഇത്ര കുറച്ച് സമയത്തിനുള്ളിൽ എനിക്ക് പബ്ലിക് പോളിസിയുടെ ഒരു റോൾ ഇൻ ഇന്ത്യ എന്താണെന്ന് മനസ്സിലാക്കാൻ കഴിഞ്ഞു. അപ്പോൾ താങ്ക് യു സോ മച്ച് ആൻഡ് ഓൾ ദ വെരി ബെസ്റ്റ്, ആൻഡ് താങ്ക് യു ഫോർ ദ മെസ്സേജസ് യു ഹാവ് given us, my generation, the next generations, and this is very valuable. Thank you so much, ma'am. Thank you very much, very kind of you. So thank you and all the very best to the trust and to the new generation. Thank you.